Dalawa tayong zero, Jeff. Dalawa tayong zero. Hindi nga, nakaisa ako. Ah, wala pala ako. Ikaw yung wala. Oo nga eh. Pasok na. Ay nako, yun lang ang ginawa. Puputang na dito nga, isa nga. Sila, tira. 3-0. Metro Boys. Bang bang. Titira yan. Oh! Moya! Moya! Good. Ito mula. Back to. Sige, 5-2. Bang bang! Moya! Sobrang atraso! Tangina ang yabang! Moya! Metro Boys. 7-2. Bawi! Wala sa gilid. Yun lang gagawin mo? Ha? Spin move! Patay ka! Wala nang pulso yan. Ay, grabe naman pag na ano. Kaya nga din, pag sadya, pag mga shooter. Tubig. Thank you, boss. Bang! Malinis! Ano score? 7-5. Moya may dala ng bola. Anong pasa yan, Moya? Malinis. Wala. Nabitawan. Oh, lakas talaga oh. Isang jackhammer move. Ay nako, panira na eh. Moya na naman. Bang bang. Ala. Woo! Tindi. Ay, nasa ilalim ko. Bawi, malinis. Bang. Binawian si Moya. Sakit bang. One. Sina? Isa pa. Hey, naka-pose yun eh. Tira ba eh? Si Andrew tsaka si Pedro. Nakarami na si Jetro. Kabila, ilalim mo. Ah. Sino to mga Ito, intro boys? the best. Metro Boys. Sige. Bato.
Dribble. Laro. Bang. Deadlock, 9. Bola. 9-0. Lamang isa. Jackhammer moves. Bandol, nagdadala ng bola. Bandol. Tira. Moya. Si Moya. Tira, bay. Ayun, Buelo. Tapos, Diegos pa. Bola. Salida, isa salida. Salida yan. 2-1. Ha? 1-0 pala. Lamang isa. 1-0. Yun na. Yun no, hindi pa din diretso. Gandang move na sana yun. Uy, puta. Anak ko! Tipak yun? Yun lang ang ginawa. Balik. Wala, yun. Step back pa naman eh. Ay, nako. Ay, wala. Umulit pa. Balik ng bola. Stepping. Enter boys. 3-0. Katlo. Sige, laro. Yan. O, diretso. Oh. Because. Sige, balik. Kulang sila. Grabe na. Good, G. Sila tatawag. 5-0. Sino? Oo, 5. Sige, malayo pa. Balik. 5-0. Foul. Travel. Ayun, kaya pumutok ulit. Bang, bang. 5-2. Tatlo. 5-2. Salubong na. Salubong niya. 7-2. Malinis. 7-2. Oh, siyempre, titira si Bisoy. Titira yan. Huwag mo na pa si Buban. Nandito si Buban. Ayo.
Sige na, sige na. Counted! Pag tumawag. 5-5 lang, sige na. Good! 8-3. Yun o? Bakit? Bakit? Diretso! Ay, nako! Bang bang! Wala pa rin. Okay, sa kabila. Una. Malinis. Wala. Ito, lakas! Grabe! Ang lakas talaga, oh. 8-4. 8-4. 8-4. Bang bang. Kanya pa rin, oh. Grabe si Moya, titira pa yan. Moya. Oh, grabe mga pasa ni Moya, oh. Isang jackhammer ba? Dito nga. Eh. 8-5. Isang jackhammer nga. Dadadadadadag. Na. Nine five. Tirahan mo! Bang! That's the end of the game.